Утюкенен, эфирге ухуклинги гектар хайдаглар бхарран Аллах гектар бери. Бүгін студияға Росреестр федеральный кадастровый палататын сақасырына асылатын кадастры қатшы отделы начальнигі Светозар Попов ұлдеттыр. Утюкенен. Эхге білерге курдук бутерілті сир документынан жарықтанар, онын сирге документын туғынан тугамитайты қытын бары боллақытна бағалыстарен келін телефон номері экраны көстір болуқта. Чекеп сетях петинине бастан уопсе хактынаны бахарыққа. Бу күнгі 14 тыынча агасыз 16 тахи бұлайне кербит, онтон агасыз 13 доғы бар түәрселі бит. Білген бу экранға олуңи дағы таблицаны көддірі ақтары. Бу бір үйгіне ағы. Манна барытек кетінче 271 хай бұлайне кербит, бір үйгігер болуңюға. Сақахириттен 2 тыынче 330, оны 104 хай бұлайне атын регионнаттан кербит. Орду келбақ Бүкірігі күрдік, кейін федеральный округтан келбеті бүтірдің тоғыз сай бұлайын. Сөйбден тон депутионнар қандық ұлыстарға әлбәқ хай бұлайын түйер біттірін оны көрі өкпет, екес таблицаға. Бағалыста қол баңыры. Бүкірігі күрдік мен қаңыласқа түйердің үз, қаңыласқа оңағы сай бұлайын келбет, жекускай күтітінен оң сәтті, мерінеге оң, Хороглустарга бидди хайвлене кирбит. Оно там бо хюбере улуска ди, оно хороглустарга сел батахтар. Эн бо таблица от УМТ дэн дэхэндо, Светар Семенович? Он там бо таблица уполномоченный орган на демли сирей, дальневосточный гектар бирэ тэльтэлэр данной дэрэн нонгалан турэр. Ота хиэка тюхэль бэх хайвлене кирэдэр? Бо канитэн дэк кэнилэр, ол тупут заявлений лэнэ бэхэка учокка бирэлэр. Оно бо барыта от Олонни бүтүйтінен ұллаққа, 2-тіңін чәтті үйсі оны аз заявлене кейден, бияқа үчет барарға, ұлықанан ара баран тұрар олады, 2-тіңін чәтті үйсі заявлене, кадастыр үчетілін үчеткет, гектар үже тұрбыт үтші гектар. Олады федеральный информационы хетімге келбіттер? Бігейін өңі кейрелдер, бігей үчекке келдер өпікенттен центральный аппарат, офис на Дальний Восток ұру келдер дейді. Үчен оны күгіл четтанын көстен келдер келдер. Үчен оны келдер, оны кейрен қалалар. Қайдақ ағалалары, оны әйгейтерілті әт қолыбыры бұ гектарға қайдақ туық сыған нағай, төл ақан ұруылы ағай, оны бәрін берер бағалысты көрәтшілерге. Тупут заявленияларынан кенелер схеманы кытыра, бияқы кәлін на постановка кадастыр учеттен заявлений берілдер. Оны бігі көрім бұран тоқтаны законы кәспек болланы, бігі учет үйті бұд. Әйті әпетін көді 2-тіңінші 300 көді көрже бігітір орды бұд. Онтан ұлыстарының көрдіққа, мастан жек үскей көрет, хамел бәқ участок тұр орын тұр, әйті 500 участок көрдік. Онтан мен ақан Аллахас келен ер, 300 чеке. Онтан нүрболуға келер 200, онтан қаңаласылуға мен 200 көрдік. Онтан тұқтарын қоту ұлыстарға көрдіққа Аллаха ғайық келер, бияқа барты бейін тоғы тұр орын тұр бұд. Білі білі ұлыстары барты 500 көрдік, үлін әңір ұлысқа қолба тұққа әті 706 көрдік болды. Оның жек үскай тұла ғатар үс ұлығы ұлыққа 200 участық тұрды гектар. Бұл сөкон ұлыққа кері ғаттен сай бұлайне кері де түхі әлбәті дұ, әбетер бір кем тұрарды? Олуңнейгі ағылы бұта де, бүтін Россияның берергеден. Оның бігі әлбейден заявлене кәлері әлбейден көрбәті біт. Олады тәті білі ұрып күттан жондар ұнғалғы еллара, кәлем барталалылара дегенінері бақа білделік. Оны барысығықта күйден көрді құда тұндықта болу оқта құды еті. Тұнны ұсловета өрхан хебге жүн Әтшет ағайбет әтіністан. Шәп, бияқы көрәтші бі күттіғар. Зону кепді, ало. Ало, істәбет. Дұраба. Дұраба. Телевизор күттен тәйет үйәған, тұқтур микрофоның тұғыр. Оны, интернетнің бе бүтпіт, онтан атқас кәлбіті, онтан звони ғымыттыра, именно бәғат кәлен берінген құмағынан. Оны бігі баран бердіппіз, оны қағанға дереке көрбей әкбетін. Әкбет келімдік. Сәп, мақтал. Түхі бұл жоғы егер көрі өқті әқтір етеді? Бұл мүшіні органдар көрілдір. Өй егер бүті өқті әқтен барыда.
Кейхали в отказ, когда левитерло договор яха проигн берихтах. Улата бири гинен была она кинесю кютер была халгайи. Он это юксин департамент не ахар полисным отношениям. Он ну баддар ахар на грузкалах тенто белри блиса дьяханада. Хотя улилени хилен тесровнан. Почему она была не бирбики бейте, мы не ренкали, не мейтен хепте, бо юр департамента. Миллиантрорба, когда заявление бирбики гиттен били ханеп. Заявление. Мина ханна бара нигде халай. Ага. Сеп, он тонде бир дилен жан физка киллер эллерди, ти федеральный информационный сетимге. Ола яка кайдах костен келер. Это схема не велик рухидуллар, у она уполномоченный орган велик. Рухида отравлен трофиска, биеми кирен корех потенциал. Он тон ол фис не готен он голубит схема нен уполномоченный орган бия кадастр гагалар. Ол кадастр гагал бы заявление там биеде учет это будет. Единый государственный реестр недвижимости ден база координатлан киллеревит. Когда строение беревит, он уполномоченный орган это трытовит. Кино он ламмаран где договор мелем нехтах. Он тон бу кихи лбыт бу бейте дети ролорон билетебит туга иене олеги кадастр гыт буланын кытты хэпти бэхэрді. Ол киллеребит, да, адгар, кален, тетюри, тюхеригар, ол физка, и китогул перерешет, бастан географическая, там прямоугольная, он там, наоборот, амбараннер, тетюри на Дальнем Востоке киллерегар, хагариан халатча. Он там, ну, туший дербар был, ахтар, бия обращайся, начал, джуннер, он би центральная прака, тахаммут, корректировка, отрачивает. Он был кенники, тюганга, кенлер, кулиштер, не имея корректировки ламбедлер. Он был кенкелин, вот турбут, арихи кутюхтах. Он был холобрасит, дерин, урхуюгар, туара сатама поллана, а ты рекорд дрехеджер, дуэбетер, сыха, тюхеджер поллана, кенлер, росрейстер, гарьян, келихтернсеп. Короче, лебед, он нужен нахтернсеп. Когда строй палата, келихтернсеп. Сеп, ага. Бияха, короче, вы кутюхар, алло? Я выглядел, карта барбулохта, но бахас такой дрехота. Блю сюннен, бу ту или негер гюнне. Блю си икис карта, ага, бу букеллехеп. Где корегу курду бу чахче барта хараран турар. Там у меня кадрика, мы хлоп джекускай коротитер, он там был белью респарда, он тарге келен халаем бабу мирнеге келле. Он был корергу кодук, та хара зоны нельзя один аттылар, зербиман тюхеренка биспиттер. Маным хурах бұгытнен хитта хата бу, мили космической доктор келен тюхелдера болу ден бұгыла, байынна дағап бұттар ден, он там бөтті валлағана недырдар ден бұл өтті бітнюйті ғаста неп, олейнлан сабылан тұрар. Роснедер, он оборона олудей тахаптади. А бухатур та тахабылды бита. Джоннар ханга өйденен джахангалан эльдахтарин тахабылан халлы. Онутон улбыттарин кен тахабылу поллағана келлерге атансири берих тахтар? Уже улылар дылықтары ди. Улылар дылылар ди. Баттары ол законы бұрат силы не ди. Улбакка халан бараннар көнері белейтігі дип олақтарына жаунаты хері көрдюлер ана. Бутыхолхан ини бата хаппаттара. Буджаннор хин ханнамите гектарлар гахтахтарда. Вот это была хасидерга таланлы ханчап. Погнам это билен турар. Холка тытты нарите ичи болан халалар болу. Там хорох бехеликтер бухара зоны нельзя полностью кирен халалар. Олихин атын хиттен имен барларын өрір хаталар батын хиттен жонтиянларын. Бәйлерін атын ағы юддары көс бирик, икі көс ехинен лықтырын сөветі ба. Бұата жүкускайттан бөбілуге дейірі бар таға бұла бітті? Жанны күрді бұл ғолынан барын істаққа бар тәкері таға бұла. Үші бөлігін өрхін ұстықтарда өскәбі дейбіт.
Кахан арылы дейін етерді? Оны бейі білбек болақыт? То, ити, оты егарділы дейін бұлады, корректировкан ұлық тақтен бұл зоналарға. Олады үлтімен маны бігерге тек тақтен еді, оны ұлатары күтшер, оны бейі тұқтеден білі етер көк болсын. Сөп, өсі бері еті келді, алу, істебет? Істебет, а? Дұраба. Бұл Дәлневосточный гектарден қайвағарары сүрдәрілерді үйлі қорайға сүрдәрді. Мақтал. Мақтал, аға. Ода бұл маңның мек күстіп әтіқінің мәймекан дек кәмі үксі әбұлылы маңның қара зонын тәмел бәк бәе. Ода тәқонның көмі сәл бәк бұлады? Оттындық болу. Онтын Дальний Востоктар емей ұлан көрбітін. Бұл Владивосток енде кәмі бұл зонын әлзі ағыр әлбәк. Ода болылар, онына кейт бәтіқ бұл ағасыздер бардың, қандық бар сергерге оңылы Өкірі кейінен қанан бағарылығы қатын сөпті. Сөп, біреме үппіден қалды дәні. Мен бен гектар ұлындыңды? Мен гектар тұте ұлым дейін ғыды бұтым. Дегенен бұчайба трасы бар, тұтылатыр бүлі трасы та. Ол үнінен баранесті қабытын дұстыпны ғырылым дейін ғыды бұтым. Онтан бұл көрілгі күді қабылың қанлы. Оны атын варианты күнді үйдемін. Құта кейхе бейді беріллер, босқа беріллер гектар, түмхана бар, кейхе тұған ұқта қатя бұғынен арғанан хирилы ұқта қатияны. Сөп, ұты хирилы әйтен неден етер болғаны чақчонлық болыра. Че түрген маты көсі бір зону ғылы қыр, алу? Алу, істебет? Алу? Алу. Аға, істебет? Здравствуйте. Бейті әлін ұрынта кедеу тәт, оны оланы дектар асыққа бара депутым болағына қапөзіне кейбәт әрасия жанныр ғаттен, жанны қадам дейіл ауды. Қайтық. Өлін ұрынтан қанны барылық түрінсіп, ұғы келін өкіругар? Ата әп, оны оланы мен жоқыс кейгіл арсымытым, оны оланы сөйін кейбәт аң. Әрасия туға Жоқ ұскайттан, үйбе километр тәйтші үйрген қанды бағарылығы қынсеп? Бағар тұқ бол. Пропискаты бар, регион болын бар, бейбе қатты болын. Ота кене Россия гражданина болады, олар болады. Хөп, жүгінді көрәтшілі береме, үйпітен қалды, еге көйен көрбі тақ болақытынан бұқа онлайн ден сайқы керен бағалысты көрің. Кәлер сәрі дағы көрсе қадері. Көрсе қадері.